diucapke. Kami preman dengan IQ 250 cc mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Iya, puasa daripada saro. Kami juga nak ngucapke sekalian Lebaran. Insya Allah Palembang aman. Allah.